Hello Kɔdzo, ne medzi bena míado go gbe ɖe ɖe míate ŋu ado goa? Aa, enya ke nyi magblɔ ne ɖe ne nya le si me le dzi xoxoxoxo ɖo kake nye kple mi medona go gbe ɖo ye mɔnukpɔkpɔ la sɔ si nye fifi la ya mava nɔ gbegbe bena womegava wa tagbɔe la ku ne ma. Be megava na madza lãgado ɖo wo ya ɖo ʋu na va dzi le kege me chargeur biɔ zemi datɔ ɖe kpekpe be ɖo ta Kɔdzo gbɔ kpɔwo la fiɔ afi ma. Ok, nye lɔlɔ̃a, ne nyi bena meɖo afi ma kpa mayɔ wò. Kɔdzo Champɛvi kae gbafe mɔ si le lia ma. Kplɔ nye haha Champɛvi wɔ ɖe ɖe nyi nye kpli mi nɔna ŋlɔ le Instagram dzi gake meɖona game ka nye kpli mi dona go gake ye ŋutɔ nyi ma yɔm fifi lae bena yedzi be míado go eya ta ɖe mɔ ne matsɔ yi me picture ɖewo tsɔ fia wò. Ah, Kɔdzo. Ha, ɖetugbia dze tugbe tome dro. Zi gbãtɔe nye sia mekpɔ hã ne dzi ɖetugbui nyakpɔkpɔ aɖe le agbo me. Eya ta ele bena míadra xɔa me ɖo kaba hafi ɖetugbia neva ɖo afi sia. Ye tutu ma hafi ɖetugbia neva ɖo afi sia, ele be míadra xɔa me ɖo anyakpɔkpɔ ale gbegbe. Don tire, oh. They put the community on fire. Oh. The wahala done too much, it's too much, it's too much, oh, it's too much. Oh. Kojo, ati ọgbàgo. Aja nɔ tevi aɖe me gbana. Xɔ̃nye meganyi bena ɖevi sia le prank wɔm ne mío lo. Nenyi bena eva me bena ɖevi sia prank enyi wɔm le ne mía ke me dza avu ame ɖe ma me le xɔ̃nye maŋe kɔ nɛ. Kɔdzo mi na mage ɖe xɔa me la, mɔ didi aɖe ŋutɔ wònyi mezɔ vɛ. Jesus! Nu kae nyi tukaɖa? Ao, ao, mena ɖeke wònyo ɖe kpe medzi be makpɔ kɔdzo nyui tsi ɖeka ɖe le magodo afi sia. Kɔdzo meka ɖe dzi nɔ bena ɖetugbivi ma etsi gake agbokpovi ŋutɔŋutɔŋutɔ ye wònyi lo, nyemable o. Ame to nyateƒe ŋutɔ ye wònyi lo, ame ma medzidzi krɔ tɔ la 228 ŋutɔ tsã egba yi dzi vɔ ame ma agbokpo pire ŋutɔ ya. Ah, nuka nyi sia ame me ƒo ta ɖo ma? Ame ka ma ame me do go ŋdi ke nyi nye ame ke tutu na nu sia le me vam. Ai, kule menyu na ɖatsi nye ye na nye medzi na me ne ge ne mo. Ai. Ema vie nyi fan le lea, ne ɖe bla ne tsɔ ka papa gblɔ na agbokpovi ma be ne dze afi ɖe ne to. Ame to nye ŋutɔ tsã menye nyuie ɖo bena nya si gblɔm le le ma mate ŋu akpɔ me vavã o. Nye mate nya ɖetugbui ma ye be la lɔ̃ adzo o. Elabena esime nye kpli mi nɔ nu ŋlɔm le Instagram dzia, egbe gake meva yi baba ehunɔ si ne le mía ma xa dzi sem kaka ma. Meva yi egbɔ bena ne bla ɖevia na ne trɔ su nye ɖeka tɔ nye. Ɖoa ɖetugbia dzo nya kpɔkpɔ le Instagram dzi eye ewɔna abe gatɔ wònyi ene. Ye hunɔ ga dzi venavi blabla me ve bla mi ku ve te ɖe ŋuti gblɔna bena nye mava yi de ɖe afi wlawla ɖe ame ɖeke megba kpɔ o gake nye ame dzi bena nye kplikpli la ne atsɔe mavɔ ame va yi de ɖe aŋgbe le aƒu me. Ewe kɔdzo tsi eta ƒe fɔ ɖe ee tukaɖa dza ye ma lo. Ame to nu ke nyi se mɔ kple ɖokui nye. Ee, srɔ̃nye Kɔdzo menɔ susu wɔm na nu si míaɖa egbea alo ɖe mekpɔ be ne míɖa mɔlua la nyoa? It don't happen. Mepele, it don't happen.